بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана 112-гӀа суннат ду. ХӀара суннатул хьамди. Дала, субхьанаху ва таӀала, хастам бар дуй, элчан и суннат ду кхара. كان التحدي الأكبر боху, الذي أعلنه الشيطان أمام رب العالمين، هو أن يمنع بني آدم من شكر الله تعالى. ШайтӀано Далла йина йолу дуьхьалонах уггар доккхачунах хӀун дара хьуна аьлчи, дуьхьало бохург ду, йина йолу вызов олу-кх дона, къоьстина йолу оцунах. И дара хьуна боху ша Адам бераш юхатухур ма ду хьуна, хьуна хастам барх. Шукара иза Далла хастам бар эр ду цунах, Далла цо делла долу ниӀматашна, цо вайна дина долчу диканна дуьхьал цунна баркалла алар дуй, и ду-кх иза. لأنهم боху, хӀунда аьлча, لو جحدوا نعمة الله عز وجل خرجوا من رحمته. ХӀунда аьлча и Адам бераш нагахьа Дала шайна делла долу ниӀматан дуьхьал уьш бовлахь, цуьнан инкарло ян уьш буьйлалахьа, уьш а Делан къинхетам чуьра арабевр бу хьуна боху. وهذا مراد إبليس, иза иблисан лууш дерг дара хьуна боху. قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла: قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Цо элира боху, иблисо: فبما أغويتني. И Адам бахьана долуш, и Адам бахьана долуш, Адаман сужуд ца дина аьлла арадаьккхина ма дай ялсаманен чуьра. ТӀаккха и Адам бахьана долуш ахь ша дуьхьал тиладар галдаккхарх, لأقعدن لهم, ша царна хаанне хуур ма ду хьуна, صراطك المستقيم, хьан нийса хила болчу новкъахь царна дуьхьал хуур ма ду хьуна ша. Ай, эцу новкъа тӀера уьш галбогӀур болуш. Эцу новкъа тӀехь хьуна тӀебоьдуш болу некъа тӀехь уьш гӀур боцучу кепара ша уьш галбаханне бохур ма бу хьуна, царна дуьхьал дер ма ду хьуна ша церан новкъахьа. ثم لآتينهم, тӀаккха ша догӀур ма ду хьуна, данне догӀур ма ду ша, من بين أيديهم, царна хьалха агӀор, ومن خلفهم, царна тӀехьа агӀор, وعن أيمانهم, царна аьтту агӀор, وعن شمائلهم, царна аьрру агӀор. Ай, массо а агӀор ша царна дуьхьал дер ду хьуна боху шайтӀано. Уьш оцу некъах галбан гӀерташ, Далла тӀебоьдуш болу некъах уьш тилбан гӀерташ, тӀаккха Ибн Ӏаббас элира боху, тӀехула далур дац элира боху адаман дуьхьал, хӀунда аьлча Далла Деле адаман тӀебуш болу къинхетам буй, оцунна юкъе хӀотталур долуш дац и боху. Вуьшта массо а агӀор адаман го бина хьойзар ду хьуна и боху. И галдаккха гӀерташ, тилдан гӀерташ, ولا تجد أكثرهم شاكرين аьлла шайтӀано. Хьуна уьш карор, дукхахберш царах карор ма бац хьуна, хьуна шукур деш. وشكر الله عز وجل боху. Вай Далла деш долу и шукура يكون بطرق كثيرة. Дуккха некъаш ду хьуна цуьнан боху. Ахь Далла шукур дар, ахь Далла хастам бар, ахь Далла баркалла алар некъаш дуккха ду хьуна, царах цхьадерш цхьаъ, أن نحمده سبحانه بألسنتنا. Вай меттанашций, вай Далла субхьанаху ва таӀала «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах» аларца цхьа некъ и бу хьуна боху. Иза гуш а доккхуш, вай дукха сов даккхар, иза дика хир ду вайна. وهذا في الواقع من أفضل الأعمال. Иза билггал долуш уггар гӀоле хилла йолу Ӏамалшех ду и боху. فعن جابر بن عبد الله, ва Джабирс дийцина, يقول, элира цо боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена хезира хьуна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш: أفضل الذكر, гӀоле хилла долу Делан зикра, لا إله إلا الله ду хьуна. Кхин Дела ма вац, АллахӀ воцург бохург ду-кх иза. وأفضل الدعاء, уггар гӀоле долуш долу доӀа, иза «Алхьамдулиллах» ду хьуна, элира цо боху. ТӀаккха пайхамар суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара хьуна боху: أن يحمد الله في مواطن كثيرة من حياته. Шен дахарехь дукха меттигашкахь Далла хастам бара, цуьнан суннатех дара хьуна. مثل دبر الصلاة, ламаз дерзийначу, дерзочу хенахь, وبعد الطعام, юург ерзочу хенахь, йиъ ваьллачул тӀаьхьа, وعند النوم, ша дӀавуьжучу хенахь, وغير ذلك من المواطن, и санна кхин йолу меттигашкахь а. ТӀаккха оцу хенашкахь бусулба стагана аьтто бу хьуна боху, цо совдаккха шен Далла хастам бар, шен лууш йолу хенахь, «АлхьамдулиллахӀ» бохуш, и Дела хастош и хилча, لأن هذا كله يصب في ميزان حسناته. И ша дерриге а цуьнан диканаш чохь гулдийр долуш долу терза дуй къематденахь. Оцу чу хьагуллур долуш ду хьуна и боху. فعن أبي مالك الأشعري قال, аьлла цо, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان. ЦӀано ийманах дакъа ду хьуна. والحمد لله, хастам АллахӀан бар, تملأ الميزان. Ахьа «АлхьамдулиллахӀ» аларо хьан мизан, хьан терза дузур ду хьуна боху. وسبحان الله, ахьа «СубхьаналлахӀ» алар, хастам хиларг, цӀена ву-кх и АллахӀ массо а кхачам бацарх, боху маьӀна ду цуьнан. والحمد لله, سبحان الله والحمد لله, и ши дош ахьа алар, تملآن аьлла цо, цаьршимма дузу хьуна, أو تملأ, я и шиъ и аларо дузу хьуна, ما بين السماوات والأرض. Стиглана, латтанашна юккъахь дерриг а хьал дузу хьуна оцара боху. والصلاة نور, ахьа деш долу ламаз хьуна нур ду хьуна иза. والصدقة برهان, ахьа луш долу сагӀа бурхӀана хьуна тоьшалла ду хьуна. والصبر ضياء, собар иза серло ю хьуна. والقرآن حجة لك أو عليك. Къуръан я хьуна тоьшалла хир ду хьуна иза, хьо хьалха воккхур волуш къематденахь, أو عليك, я хьуна дуьхьал хир ду хьуна иза, хьо и бахьана долуш, ай, и цо аьлларг ца деш хиларций хьуна дуьхьал тоьшалла хир ду, дуьхьал тоьшалла хилар иза хьо дакъаза воккхур волуш тӀаьхьало йолуш хир дерг ду-кх иза. Дала лардойла вай цунах. كل الناس, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора адам а, массо а нах يغدو, Ӏуьйранна араволуш ву-кх и. يغدو бохург, غدو Ӏарбийн маттахь Ӏуьйранна араваьлла вахар ду иза. رواح суьйранна вахарх олу, غدو Ӏуьйранна араваларх олу. Ткъа Ӏуьйранна ша дерриге арадолу хьуна боху адам. Буьйсанна дӀа а дижина, Ӏуьйранна юха денделла хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа шайн гӀуллакхашкахь, хьашткахь арабовлу уьш, тӀаккха уьш муьлш бу хьуна аьлча, шиннах цхьаъ бу-кх уьш. فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. Уьш шен дегӀ духкуш ву хьуна боху. И дегӀ духкуш верг, فمعتقها, я и шен дегӀ хьалхадоккхуш ву и боху. معتق бохуш дерг, хьо лолаллех хьалхаваккхар, освободить вар маьӀна олу гӀазкхийн маттахь. Я шен дегӀ оьцуш ву хьуна, хьалхадоккхуш ву хьуна иза, أو موبقها, я хӀаллакдеш ву хьуна иза боху. ТӀаккха, Ӏумуман хьалаьцча, бусулба нах шайн дегӀ оьцуш берш бу, дакъазаллех шайн дегӀ хьалхадоккхуш берш бу уьш, керста нах шаьш лелош долу керстаналлиций хӀора денна арабовлуш, шайн юурчунца, шайн тӀеюхучунца, шаьш дечу гӀуллакхашца, массо а хӀуманций и Дела реза воцучу кепара лелаш бу уьш, шайн дегӀ хӀаллакдеш бу уьш тӀаккха. ХӀунда аьлча оцу Дала субхьанаху ва таӀала шайна делла хилар къобал ца до цара. Дела къобал веш ца хилча, и муха къобалдийр ду цара? Дала ца магийнарг леладарца, шайна Дала тӀедиллина леладе аьлларг кхочуш ца дарций, и Ӏаддуьту цара, бусулба наха и кхочуш дарций шайн дегӀ оьцу цара, хьалхадоккху цара, а вукхара шайн дегӀ эша ду хьуна боху. ولعل ختام الحديث боху بهذه الصورة. Оцу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадис дерзадар де хьуна герга хила тарло хьуна боху. لتعبير واضح. Билгалдарех хир ду иза боху, على أن المسلم, бусулба стаг, الذي أعتق نفسه, шен дегӀ хьалхадаьккхина волуш волу, هو الذي, и бусулба стаг ву хьуна иза боху, الذي أكثر من الأعمال الصالحات, дика хилла йолу Ӏамалш юй, уьш дукха еш ерг, дукха еш хилларг, и ву хьуна и боху. التي جاءت في الحديث نفسه, оцу хьадис вай хьахийна долу, оцу хьадис чохь еана хилла йолу Ӏамалш дукха еш хилларг ву хьуна цигахь хьахош верг, лууш верг, مثل الطهور, цӀано еш и хиларца, ай шен ламазан кечам беш ламаз эцарца, والحمد, Далла хастам барца, والصلاة, ламаз дарца. فلنحرص боху, على دحر الشيطان بكثرة حمد الرحمن. Оцу шайтӀанна дуьхьало яр тӀехь дуьйхьна къахьегийла вай боху. Оцу хӀуманна тӀехь сутара хилийла вай, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала хастам цуьнан дукха беш хиларций. ТӀаккха Дала Къуръан чохь аьлла аьлла вайна хийла дешна нах дуьйцуш хьахош хезна-кх вайна: «لئن شكرتم لأزيدنكم», аьлла Дала. Нагахь шу Далла шукур деш хилахь, ша сов даханне дохур ма ду шу аьлла чӀагӀо йина Дала субхьанаху ва таӀала. Пайхамар хьадисехь деана ду, Ӏуьйренга ваьлча, лайно аьлча: «اللهم ما أصبح بي», везан Дела, соьца дуьйхьна Ӏуьйренга даьлла ма дац хьуна, «من نعمة», цхьа а ниӀмат, «أو بأحد من خلقك», я хьан халкъах цхьанне деций, цхьа а ниӀмат хила ма дац хьуна, я АллахӀ, я жима, я дуккха, «فمنك», хьоьгара ду-кх иза, «وحدك», хьо цхьаъ волуш, «لا شريك لك», хьайца цхьа а накъост воцуш, «فلك الحمد ولك الشكر». Хастам берриге, шукур дерриге, я АллахӀ, хьуна ду-кх, бохуш долу дешнаш цо аьлча боху. Абу Давуда дийцина хьадисехь деана ду иза, оцу денахь ахь Далла дан дезаш долу шукур кхочушдина вели хьуна хьо боху. Экха ваьлларг санна лоруш ву-кх хьо. И санниг ахь суьйранна алахь, «اللهم ما أمسى بي من نعمة», олуш, везан Дела, суьйранна соьца даьлла ма дац хьуна цхьа а ниӀмат бохуш, кхидӀа и зикр дерриге ахь аьлчи, оцу буьйсанна ахь Далла дан дезаш долу шукур дерриге дина, кхочушдинарг санна ву хьуна хьо боху. Цундела и Далла хастам бар, Далла шукур дар дукха дан хьовса деза вай, хӀунда аьлча и дарехь вай берриге дика болх вайна хир болу дела. «إن كنت في نعمة فارعها», хьо цхьана ниӀматехь валахь, и ларделахь боху цхьана назманчо. «فإن المعاصي تزيل النعم». Къинош даро, Ӏесаллаш леларо и ниӀматаш дӀадоху хьоьгара. «وداوم عليها بشكر الإله», аьлла цо. И ниӀматаш хьайна Далла делла долу, царна хастам барехь даима и деш хилалахь боху, саца а ца соцуш, диц ца деш, дита а ца дуьтуш, даим денахь, буса и деш хилалахь. «وشكر الإله تزيد النعم». Ахь Далла хастам баро и ниӀматаш хьуна совдогӀур ду хьуна. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма бе, Дала Къуръан чохь аьлла: «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.